Tademan su Tudtulan. Tademan kanu manga tudtulan kanu agama Islam, iganat kanu manga nabi endu sinugu nu Allahu Ta'ala. Maitu bun su manga tudtulan kanu manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, endu su manga namakatundug sa kanilan. Maitu bun su manga nakilala sa dunya a manga taw, magidsan i liyu na inged endu siya sa inged, a sangat a mindulumasayan silan, endu minggalbek silan kanu kinapayapat endu kinagkabagel nu agama Islam. Saka maitu bun su manga tudtulan nu manga dalpa sa liyu na inged endu siya sa inged, labi den su tudtulan kanu Bangsamoro. Maitu bun su manga panduan, usiatan nu manga ulama, migkakataw kanu agama Islam a naka-record. Tademan, tademan na bamungkal sa gagaw, bagenggay sa pikilan. Tademan su Tudtulan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i manga mapia tanu bun, endu makanggulalan tanu sa mapia su manga kasuguan nu Allahu Ta'ala. Na panudtul tanu su kinambata kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu kinua den ni Halima si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saguna, sumpatan tanu su tudtulan kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu pakaragian a Tademan siya sa 99.0 Voice FM. Ya kaaden ni Halima na dala pan nakua nin. Inidsa ni Halima si kaluma nin u ngintu kuan nilan den si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap sa pakinuguna ni Halima su lugat nilan sa embalingan silan kanu naganatan nilan a lugar a badia, na dala nadtanggit nin a wata. Ya tig i kaluma nin na uway, kua ka den. Uway, kua ka den. يا حارث، يا حارث! ماذا يا حليمة؟ لقد أقبل على ثديي فشرب حتى شبع، وشرب ولدي حتى شبع. Guna nilan den makua su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanu kabaguli nilan na nagaip si Halima, sabap sa naadenan sekanin sa gatas. Apagu wata nin na nakapasusu nin bun. Nagaip bun silan sa apagu unta babay a pegkudan nilan na naadenan bun sa gatas, endu migkakasag, taman sa nakainem bun silan lun. Taman sa napia benal i ginawa nilan, endu kanu magabi nin na nakatulug silan sa mapia. ما هذا الخير؟ ما هذه البركة؟ لقد أخذنا نسمة مباركة. والله إني لأرجو ذلك. Madakel i kagaipan a nanggula nilan, guna silan baguli kanu lugar a naganatan nilan a badia. Ped lun su migkagadung su lupa, ya nin mana na nangengetu su manga pamulan. Maitu bun su kayu kulma na naguyag sa mapia, endu minunga sa madakel. Ya nadtalu nu kaluma ni Halima na su niya a mapia a gatamanan ta na sabap kanu kinatiakap ta endu kinakalimud ta kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taman sa benal a inilepeng nilan sa tidtu-tidtu a wata nilan si Muhammad, endu inikalimu nilan a benal si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما لك يا حارث؟ لقد بلغ محمد سنتين من عمره. والبركة تجعله أكبر من ذلك. فهل تريد مني أن أعيده إلى أمه آمنة؟ والله ما أريد، ولكن لأهله علينا حق، وقد أديناه. Guna su nakadua lagun den su umul u Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pidtanggit sekanin ni Halima si Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu kani ina nin, taman sa pinangeni nin i lupen sa kanilan si Muhammad. Miniyug si Amina sa lupen muna si Muhammad lu kani Halima. Sa kanu timpu a lu si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani Halima, na bagamung pendadalemet sekanin kanu manga wata ni Halima, sa mana silan tidtu a malulusud sa tian. Bagunut pen papegkan sa kanu manga ayam nilan a bili-bili. Ugaid na aden antu na lalayun atawa ka pil mamintig gadsulima ni Halima si Muhammad, sa bamagagayan sa pedtalambisa. يا أبي، يا أمي، إن أخي القرشي أخذه رجلان عليهما ثياب بيض وشقا صدره. ما لك يا بني؟ Aden isa gay a aden dua malaika a kinua nilan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pidtanggit nilan si Muhammad kanu 80 a gambetadan. Taman sa napanudtul i inabelian nilan su lalem u Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa aden kinua nilan kanu pusung nin a maitem. Taman sa ginagasan nilan su pusung Muhammad sa ig, sa tanda sa su pusung nin na suti. Kagina sekanin na aden gabaluyan nin a masla sa sekanin i napamili a kulimpusan nu manga nabi. Kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Sura Asy-Syarh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Mana nu kadtalu nu Allahu Ta'ala kanu kasabut tanu lun. Ebpun ku matia su ingala nu Allahu Ta'ala a malimu a sangat i kalimu nin. Kena ba pinagkaliwanag ami su laleb nengka, endu iniawan ami sa leka su dusa nengka a nauna endu mauli, a pakagkaugat kanu taligkudan nengka, na inipulu nami su labitan sa leka sia sa dunia endu akhirat, na saleta kanu malegen su kagkalemu nin. Saben-sabenal a saleta kanu malegen su kagkalemu nin. Makapasad ka edsambayang na pamikal ka mangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa endaw i nisisita nengka. Kalilini ka su Allahu Ta'ala sa kanu langun nu galebekan nengka. تقول آمنة لحليمة: ما أقدمك، وقد كنت حريصة عليه وعلى مكثه عندك. وخافت حليمة أن تحكي لأمه ما حدث، وأصرت آمنة حتى حكت لها حليمة وهي خائفة مذعورة. وإني تخوفت عليه من الشيطان. Guna su iulid ni Halima si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani ina nin, na ya kaaden nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wata mama a mabagel, endu mapia i kanggugulawas nin. Salta na pilmaminti nin kagkakalendem su timpu nin lu sa badia, a lugar a pegkalebenan nila Halima. Taman sa ya penggiginawa ni Muhammad na kuyug sekanin kanu tupu a Sa'ad atawa ka Banu Sa'ad. Ya umul u Muhammad kanu kinambalingan nin kani ina nin na pedsiken 3 lagun sekanin. Si Muhammad na naaden sa wata ilu. Nakambalingan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani ina nin sa ya nin umul na pedsiken 3 lagun i umul nin. Sangat a nalilini si Amina kanu kinauli ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam salkanin. Sabap sa migkakasag, mapia i kanggugulawas u Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabagel a wata. Salta na ginakes nin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata nin, sabap sa gatademan nin gaid si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanu kinauli ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pilmaminti sekanin kanu bapa nin a si Abdul Muttalib. Kanu entu a timpu na si Abdul Muttalib i gaunutan nu bangsa Quraysh. Berispituan nu langun nu manga tau si Abdul Muttalib. Aden isa gay, guna su 6 lagun den sekanin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya kaaden ni Amina na napamikil nin i pananggiten nin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu sa Yathrib. ka endu nin mambisita su manga bapa nin lu sa Yathrib atawa ka manga pagali nin lu. Antu pun a Nadjar, endu mambisita nin su lebeng i ama nin a si Abdullah bin Abdul Muttalib. Pidsasanan nin su tabangan nilan a si Baraka a wata babay ni Thalaba bin Amr. Si Baraka na kilala sa ngala a Ummu Ayman. Sa magadil silan sa langun taman kanu entu a kabagangay nilan lu sa Yathrib. Galilini a benal si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu a kabagangay nilan sa Yathrib. Ulian nu entu na minunut silan kanu karaban a bepawang atawa ka bagangay lu sa Yathrib. Nakasaulan silan sa Yathrib. Sangat a nalilini si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kinambisita nilan kanu manga tenged nin atawa ka wata magali nin lu sa Yathrib. Mapia benal su klima atawa ka su gay lu sa Yathrib. Nakaanad atawa ka migkataw sekanin lumanguy endu mapaled tu sa kalayang-layang. Guna sumuli den silan sa Makkah, na dinumalu atawa ka midsakit si ina nin, ina ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam a si Aminah, kutika sia silan sa lalan a pawang sa Makkah. Kahanda nu Allahu Ta'ala, minatay si Aminah kanu kinadalu nin sa lu sekanin nakalebeng sa Abwa. Baguguliang sa minedtak su lu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kinapatay ni ina nin taman sa ginakes sekanin nu tabangan nilan, tabangan ni ina nin a si Ummu Ayman. Nakambalingan si Muhammad sa Makkah sa ya nin nadtangkepeda na su tabangan ni ina nin a si Ummu Ayman atawa ka si Baraka. Naaden sa wata ilu si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minatay si ama nin sa dala pen makambata atawa ka dala pen makagemu si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya natagak i ama nin a si Abdullah sa kanilan na lima timan a unta, manga kambing, endu su tabangan nilan a si Ummu Ayman. Minatay si ina ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam a si Aminah sa ya umul nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 6 lagun. Guna matay si ina nin a Aminah, na ya menem nakatuganul atawa ka tinumiakap kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si apu nin a Abdul Muttalib, a ama ni ama nin a si Abdullah. لقد أصبح محمد يتيم الأب والأم، وأصبحت أنا كفيله، فإذا ما مت من يكفله؟ فوالله إن له لشأنا. ارجع يا محمد، إنه مكان مخصص لجدك عبد المطلب فقط. تعال يا ولدي، اجلس بجانبي. Sangat a inikalimu nin a benal si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa muna pen sa wata nin. Di nin pebpitasen si Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ubay nin. Pakaayanan nin si Muhammad kanu kayab a baguntudan atawa ka bagayanan ni Abdul Muttalib kanu ubay nu Kaaba. Sa galibet sekanin nu manga mapulu nu Quraysh sa entu a bagayanan na dala pakaayan lun a pedsugutan. Su entu a bagayanan na dala pakaayan lun a gasugutan atawa ka pedsugutan ni Abdul Muttalib. Ya tabia bu na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lalayun kanu ubay nin. Di bu pila gkakineg i Abdul Muttalib sa pedtalu nu manga taw a pakailay kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nilan na su nia a wata na aden masla a embaluyan nin kanu ulian nu manga gay, bala alaga kanu madakel. Ulian nu 2 lagun kanu ulian nu kinapatay ni ina nin, na ya nin mana na 8 lagun den i umul nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya kaaden ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di nin pebpitasen si apu nin a Abdul Muttalib. Taman sa inidsasana ni Abdul Muttalib kanu wata nin a si Abu Talib i kuan nin si Muhammad amayka matay kun sekanin. Kahanda nu Allahu Ta'ala, midsakit si Abdul Muttalib taman sa minatay sekanin. Guna matay si Abdul Muttalib na kinua sekanin ni Abu Talib a wata ni Abdul Muttalib. Si Abu Talib nalusud sa tian ni ama nin a si Abdullah. Inikalimu a benal i Abu Talib si Muhammad, apia ya nin kaaden i madakel i wata ni Abu Talib a baguyagen nin, na inikuyug nin sa ped den sekanin kanu pamilya nin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga bamakikineg, saguna, insya Allah, sumpatan tanu bu su tudtulan kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mauma nia padian, insya Allah, sia sa 99.0 Voice FM. Salatan a nalabit tanu kagina si Baraka atawa ka Ummu Ayman. Si Baraka na sekanin na tabangan ni Abdullah, guna matay si Abdullah na naaden menem si Baraka sa tabangan ni Amina. Taman den sa nakagkaluma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin nagkaluma na si Khadijah, na ya bun kaaden ni Baraka na tabangan nilan bun a edtiwalay. Taman sa napanudtul i pedtawagan nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Baraka sa ina nin, sabap sa taman sa migkakanakan den sekanin na lu pamun sa kanilan si Ummu Ayman. Taman sa pinagayukan nila Khadijah endu si Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ummu Ayman, si Baraka sa pangaluman sekanin ni Ubaid ibn Zaid. Taman sa nagkaluma nin si Baraka. Taman sa mimbata silan sa mama a ya nin ngala na si Ayman. Entu ba i sabapan sa nabedtuan sa Ummu Ayman si Baraka, ina ni Ayman. Kahanda nu Allahu Ta'ala na minatay si kaluma nin. Guna matay si kaluma nin, na mimbalingan bun sekanin kanila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Ummu Ayman na isa sekanin kanu manga nauna bun tinumalima kanu agama Islam a enggatan nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga taw. Kanu ulian nu kinatalima nin kanu agama Islam, na nakagkaluma sekanin, sa ya nin nagkaluma na su andang a tabangan nila Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tidtu-tidtu a inikalimu nin, a mana si Zaid bin Haritha radiyallahu anhu. Mimbata bun silan sa wata mama a ya nin ngala na si Usama. Si Ummu Ayman atawa ka Baraka na nasahid sekanin kanu timpu a kamal i Uthman bin Affan radiyallahu anhu a ikatelu a khalifa ulian nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanu ingala nu researcher nu tademan si Dr. Ustadz Albaya Badruddin, endu si Hatta, su manga gadtanggap daku sila Ustadz Muksim Pada, endu si Ustadz Abdul Wahid Hashim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pigagingay su Nabi na minatay si ama nin. Pigagingay su Nabi na minatay si ama nin. Na makalatagad sa nanam ka da den a marihala lun. Ka ya bun a marihala lun si apu nin a Muttalib. Na guna su inimbata ni ina nin a Amina, na tantu den a nailu ka da den a pasusulun. Sabap sa miskinan na inenda nu manga taw a aden manga wata nin ka ya bun a pasusulun na babaya kalebawan, na babaya si Halima. Ka kinua den ni Halima ka pidtapik i sa walay. Kinua den ni Halima ka pidtapik i sa walay. Sa lu nin den pinauli na napanagadan nin pan su manga tagapeda nin na nauna sa lekanin. Na panagadan nin pan su manga kayu a minatay, na gumbus den paluman. Na panagadan nin pan su manga bualan a ilatan, na tinemug a paluman, sabap ku kabarakat u pangahulu a Nabi. Na taman sa mikagalaw su uyag-uyag ni Halima, ka da pan silan makauma na san sa lamalibuteng su walay ni Halima, na guna silan makauma na uman-uman magabi na di silan pepalitan, ka ya nilan bu palitan na tihaya nu Muhammad a temampal ku Yasin. Na benal bun su kadtalu a matulak sa inendan a ped den pinakadan u da den pakalebawi, a san sa latademan sa kapegkauget u gay a kahanda nu kawi.